Helo. Dwi'n meddwl o edrych ar y sgrin bo' ni'n fyw. Gobeithio bo' chi'n gweld ni'n iawn. Dyna ni wedi trio goleuo yr ystafell ychydig bach. Dwi'n deud ni, achos dwi ar ben fy hun ar hyn o bryd, ond dwi'n mynd i gael gwestai mewn munud i ddangos cwpl o bethau tra dwi'n siarad trwyddyn nhw. Rhacofn i chi fel bo' fi'n siarad amdano fi fy hun yn rhyfedd. Felly, blwyddyn newydd dda i chi. Mae'n gychwyn go ryfedd i flwyddyn yn dydy. Ac wrth gwrs mae hyn wedi bod yn mynd ymlaen ers rei misoedd rwan. Da ni wedi arfer mewn rhyw ffordd ac eto, efallai bod fi mond yn siarad amdano fi fan hyn, ond mae'r clo yma yn taro rhywun ychydig yn wahanol eto. Ac be o'n isio wneud heno oedd sesiwn fyr. Fyddwn ni ddim yn hir iawn heno, rhyw hanner awr ish. Yn edrych ar sut fedra ni ddefnyddio rei o tools yoga i ganfod nerth tu mewn pen mae'r byd tu allan ella yn teimlo allan o'n rheolaeth ni. Ac mae yna air Cymraeg, dwi yn ffan mawr ohono fo'r gair yna ydy rhuddin. Mae gan y Saesneg y gair resilience yn does. Da ni'n trio ffeindio rhywbeth mewnol, rhyw resilience mewnol. Ac yn Gymraeg, dwi'm yn meddwl bod y gair rhuddin yn cyfateb i hynny, ond yn hytrach mae rhuddin yn cyfeirio at yr peth na tu fewn sydd ddim yn newid. So, be bynnag sy'n digwydd tu allan, mae'n rhuddin ni, mae o'n gadarn, mae o'n yr canol tu fewn sydd yn llonydd a ddim yn newid. Felly, trio wneud ychydig bach o yoga i ganfod yn rhuddin heno efo'n gilydd. Gai jecio, dydw i heb jecio yn dechnolegol bod pawb yn nghlywed i, efallai bod fi wedi siarad ers 2 funud a bod yna neb yn clywed dim byd. So, gai ofyn i chi, please, ysgrifennu neu roi like neu rhywbeth yn y comments. Na i jyst checio cyn i fi fynd yn fy mlaen. A mae o'n cymryd rhyw funud bach i'r pethau meddwl trwad. So, roi eiliad i glywed ganddo chi. Okay. Gret, diolch yn fawr iawn. Iawn, da ni'n mynd i gychwyn ar 'yn traed. A rŵan, o, da chi'n gweld bod fi'n gwisgo fy slipars Dolig. Mae'n rhaid i mynd yn boeth, so wna i dynnu nhw off, ond y slipars gan fy merch oedd heina, diwrnod Dolig, treat bach neis. A da ni'n mynd i gychwyn efo ymarferion anadlu, eitha actif ar 'yn traed yn fan hyn. Fel arfer, cyfel unrhyw sesiwn yoga, dwi eisiau i chi wrando ar eich corff chi ydy'r bos, ddim be dwi'n ddeud. Mi fydda i'n eich gwahodd chi i ddal yr anadl i mewn am gyfnodau yn ystod yr ymarferion yma. Rwan ta, os 'di hynna jyst ddim yn teimlo'n iawn yn eich corff chi, peidiwch â neud o. Os 'dach chi'n digwydd bod yn disgwyl babi, please peidiwch â neud o. Okay? Os 'dach chi ar eich period, ddim yn syniad da. Ac os oes gennych chi gyflwr fel pwysedd gwaed uchel, okay, unrhyw beth lle mae pressure yn y pen ddim yn beth sy'n cael ei annog, yna peidiwch â dal eich anadl. Jyst cadw'r anadl i lifo'n naturiol. Fel arall, os 'di o'n teimlo'n iawn yn eich corff chi, yna gewch chi ddal yr anadl pen fyddai'n gwahodd chi i wneud. So, dowch chi sefyll yn gadarn, y ddwy droed o dan y cliniau, lled y cliniau ish ar wahân, fel sy'n teimlo'n gyffyrddus i chi. A rowliwn i'r sgwydda nôl unwaith neu ddwy, fy hoff symudiad i wneud, yn enwedig pan dwi'n treulio lot o amser o flaen sgrin, fel ydw i'n digwydd bod yn wneud ar hyn o bryd. Okay, gadael i'r sgwydda yna setlo. Ac troi cledra'r dwylo am allan. A anadlwch chi mewn, a gewch ar dwylo i fyny dros y pen, allwch chi gadw nhw lled y sgwydda ar wahân, neu os 'dyn nhw'n cyffwrdd, yna dowch â nhw at ei gilydd. Yna dal yr anadl i fewn, a dechrau tapio efo'ch bysedd yn ysgafn ar draws eich brest, okay, rownd y cefn, yn ysgafn iawn, ac yna troi i'r ochr dde, a gadael yr anadl allan. Iawn, da ni am wneud yr un peth i'r chwith, anadlu mewn. Dal yr anadl i mewn a jyst tapio'n ysgafn dros eich brest, dros yr asenau ar y cefn, troi i'r chwith, trwch ceg. Unwaith eto, anadlu mewn. Dal yr anadl, tap, tap, tap. Troi i'r dde, anadlu mewn. Tap, tap, tap.
Troi'r chwith, unwaith eto, anadlu mewn. Breichiau lawr, tapio dros eich brest. Anadlu allan wrth droi'r dde, trwch ceg ac am y tro olau i'r chwith. Oce. Okay. Iawn, y peth nesaf da ni'n mynd i wneud ydy jyst cerdded o gwmpas. So, da chi am gerdded o gwmpas pa bynnag stafell da chi ynddi. Ac wrth i chi anadlu fewn, dwi eisiau chi gyfru 5 cam. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 wrth i chi anadlu allan. Okay? So, 5 cam ar yr anadlu mewn a 5 cam ar yr anadlu allan. Dwi'n trio aros o fewn shot y camera, ond wrth gwrs crwydrwch chi, os oes gennych chi fwy o le na sgen i yn fan hyn, yna ewch am dro. Okay? Ac jyst anadlu fewn, 1, 2, 3, 4, 5, allan, 2, 3, 4, 5. Mae'r rhythm anadlu pawb yn mynd i fod ychydig yn wahanol. So, just triwch chi sticio at eich rhythm anadlu eich hun. Os di'r count angen bod ychydig bach yn gynt, ychydig bach yn arafach, dim otch. Ond trio matcho yr anadl wrth i chi gyfru 5 cam i fewn. Ac yna'r un peth 5 cam allan. Ella fyddwch chi'n ffeindio bod yr anadl ddim cweit yn stretcho i 5 cam. So, just dowch y fwy lawr. 4 cam anadlu mewn, 4 cam anadl allan. Neu llai. Okay, dwi'n mynd i dawelu rwan a da ni'n mynd i wneud hyn am 2 funud yn gwbl dawel. Dwy rownd arall. A'r ola. Okay. A dod yn ôl i sefyll ar eich mat. Mae hwnna'n rhywbeth fyddai'n licio wneud yn y bore, yn aml jyst yn mynd allan i'r ar cyn i bobl eraill yn y tŷ godi a jyst dwi'n ffeindio bod o'n rili yn helpu setlo'r meddwl ar ddechrau dydd. Okay, un arall fel hyn, anadlu mewn. Ac ar yr anadl allan, da ni'n mynd i droi tuag at y dde. Anadlu mewn i'r canol, anadlu allan i'r chwith. Anadlu mewn, allan. A anadlu mewn, allan. Dwy waith eto. A dwi wedi cael un ysbrydoli, so dwi'n mynd i roi un arall i fewn. Anadlu mewn, anadlu allan, lawr i'r dde. Anadlu mewn, anadlu allan, chwith. Un arall. A dod ar breichiau i lawr. Rowlio'r sgwydden nôl unwaith eto. Oce, okay. A Aneirin, allai dy wahodd di fewn, please. Mae Aneirin am ddod i ista.
Ac da ni'n mynd i wneud cyfres o symudiadau, neu mae o yn hytrach, actually, yn mynd i wneud cyfres o symudiadau sydd yn symud y cefn i wahanol gyfeiriadau. Ac be mae hyn yn wneud ydy helpu i greu, wel, yn bendant iechyd yn y cefn, okay, iechyd hyblygrwydd yn y cefn, ond hefyd, really roi hwb i'r egni. So dwi ddim yn deud celwydd pan dwi'n deud, mae hwn yn rhywbeth mae'n neud yn ei wneud bob bore, mwy na lai, ie, yeah? Ac yn ffeindio fo yn fuddiol iawn i'w gefn. So be da ni'n gweithio ar ydy symud y cefn ar yr un pryd a da ni'n anadlu. Okay? So mae'n neud yn mynd i ddechrau efo gwylod i gefn yn symud. So mae o'n eistedd fe'i goesau di croesi, ond mi allwch chi wneud hyn yn eistedd ar gadar, dim problem. So os ti'n arafu fo'i lawr, achos eisiau bod yna neb arall wedi gwneud yr un peth. So slow gynta, anadlu mewn, mae Neirin yn tiltio'r pelfis ymlaen, ac ar yr anadl allan, mae o'n rwndio'r pelfis yn ôl. Ac os dwi'n neud o fan hyn, bach yn agosach, anadlu mewn, anadlu allan. Anadlu mewn, anadlu allan. Anadlu mewn, anadlu allan. So eisiau wneud o gymryd chydig bach o amser, i chi weithio allan sut i diltio'r pelfis yn ôl ac ymlaen. Ond pan dych chi'n cael y symudiad, yna dowch chi fewn i rhythm sydd yn siwtio chi. So mae Neirin yn licio symud ychydig bach yn gynt yn fan hyn, os dych chi'n teimlo'r un peth, yna cariwch chi ymlaen. Os dych chi'n ffeindio bod yna boen yn y cefn, yna'n bendant, newch y symudiad yn llai, okay? Trio ffeindio bod chi'n symud o fewn range of motion sydd ddim yn boenus o gwbl. A cadwch eich meddwl a'ch canolbwyntiad ar yr anadl. Good. So, just am funud bach arall yn eich amser eich hun. So, really cadw'r meddwl ar yr anadl ac ar y symudiad yn y cefn. Okay, un arall, rolio'r cefn ymlaen. Ac os ydych chi eisiau dal yr anadlu mewn am eiliad, os fedrwch chi gael teimlad o godi'r pelvic floor i fyny, bonus, dal yr anadl a pen ydych chi'n barod, jyst gadael i'r anadl lifo yn ôl allan. Ac yna ista yn dawel am eiliad, llygad di cae os ydych chi'n gyffyrddus i wneud hynny. A jyst teimlo i mewn i'r cefn, gweld sut mae'r cefn yn teimlo ar ôl gwneud y symudiad yna. Gadael i'r anadl slofi lawr yn ei amser ei hun. Ac os ydych chi yn gyffyrddus yn eistedd ar y traed, mae'r symudiad nesaf yn gallu teimlo yn fwy effeithiol pan ydych chi yn eistedd ar y traed. Ti'n mynd i drosglwyddo. Be mae Neirin yn mynd i wneud ydy roi lot o cushions rhwng i goesau a'r llawr a hefyd rhwng i ben ôl a'r pengliniau sydd yn help mawr i chdi. Ac be da ni'n trio wneud yma hyn ydy canolbwyntio mwy ar ganol y cefn. So da ni'n newydd fod yn symud gwylod y cefn a da ni rwan yn symud canol y cefn. So meddwl am eich asennau yn symud yn ôl ac ymlaen wrth i chi anadlu. Good. So eto, jyst cael yr rhythm, ffeindio allan sut mae'r symudiad yn gweithio yn eich corff chi'ch hun. Efallai wnaeth o hyd yn oed helpu roi eich dwylo yna am ychydig bach. Ac yna, jyst anadlu mewn wrth i chi ddod ymlaen, anadlu allan wrth rwndio yn ôl. Good. Ar eich pes ych hun, dwi jyst am checio bod pawb yn clywed yn fan hyn. Oh, lovely. Lovely clywed gennych chi gyd. So croeso i chi gael eich llygad pan ydych chi wedi cael y symudiad, jyst gadael i chi'n fynd i fewn i rhythm y peth yn llwyr. Okay? Os ydych chi ddim eisiau cael eich llygad, mae'n yna'n ffain, ond cadwch eich golwg yn feddwl. So da ni am wneud rhyw 10 arall o'r hein yn ôl ac ymlaen. Dwi'n deudeg, dwi'n siŵr bod fi wedi'i gwneud mwy achos dwi'n enjoio'n hun yn mynd. So, rhyw ddau arall. Okay. Ac anadlu mewn,
Agor eich brest i fyny, dal yr andl i mewn os diwn addas i chi am eiliad neu ddwy, codi'r pelvic floor i fyny, ac yna rhyddhau bob dim, a jyst istan dawel llygad ar gau neu'r golwg yn feddwl, a gadael i bob dim setlo. A teimlo adlais y symudiad ac adlais yr anadl yn eich corff. So hwn di'r juice, okay? So mae'r symudiad jyst yn helpu ni gyrraedd y darn yma. So teimlo i mewn i'r asgwrn cefn, teimlo i mewn i'r bol, i'r dwylo, unrhyw le lle mae yna unrhyw synhwyriadau neu sensations i'w teimlo yn y corff. Good. A bo chi ar gadar neu bo chi'n ista ar y llawr, da ni'n mynd i drosglwyddo rŵan i wneud symudiad sydd yn defnyddio'r coesau. Rwy'n so mae Neirin yn mynd i ddangos un fersiwn ohono fo, a dwi'n mynd i ddangos fersiwn arall. So enw'r symudiad ydy'r broga, okay? A mae o'n symudiad eitha cri i'r coesau yn, i fersiwn, yn y fersiwn dwi'n mynd i ddangos. Mae Neirin, os ti'n estyn cadar neu... Ac beth dwi eisiau i chdi wneud mewn munud, neu ti ddim yn cael ei stel awr eto, na'n ffodus, nice try. Beth dwi eisiau i chdi wneud ydy defnyddio cefn y gader, dwylo'r gefn y gader, okay, ac fyddi di'n plygu'r coesau a sythu. Iawn. Croes i chdi droi'r traed allan ychydig bach, plygu, mor isel am yr pengliniau'n bodlon mynd, ac yna sythu. Os ydych chi'n digwydd bod yn hapus yn dod reit i lawr i'r llawr efo'r sodlau fyny oddi ar y llawr, na, meddwl ni, sodlau fyny oddi ar y llawr, yna dwi eisiau chi roi chydig bach o'r pwysau mewn i'r dwylo ar y llawr o'ch blaen. Okay, hwn di'r man cychwyn ar gyfer y broga. Wrth i ni anadlu mewn wedyn, da ni'n mynd i godi'r pen ôl i fyny, mae'r coesau mynd i sythu a'r pen yn dod i lawr. Ac ar yr anadl allan, da ni'n plygu yn ôl i'r man cychwyn. Okay, so, na i ddangos hwnna eto unwaith, anadlu mewn, sythu'r coesau pen i lawr, a anadlu allan yn ôl i'r man cychwyn, neu da chi'n mynd i wneud y fersiwn hanner fel neu. Okay? So, pen da chi'n barod, da ni'n mynd i wneud tua 24 o'r hein, yn ar y deg, ac wrth gwrs, os da chi wedi cael digon cyn hynny, grandwch ar y corff, grandwch ar eich pengluniau bach yn enwedig, a dowch i stop. Okay. So paratoi, anadlu mewn, sythu'r coesau, pen i lawr, anadlu allan, anadlu mewn, cario ymlaen. Os ydych chi'n gwrando yn astud, efallai byddwch chi'n clywed yn pengliniau ni'n clicio fyna. Daliwch i fynd. So rwan, ffeindiwch eich rhythm pen mae pethau'n mynd yn tuff, okay? Pen mae pethau'n mynd yn anodd. Mae'r coesau'n dechrau brifo ac yn mynd, o, gosh, dwi'n gwybod os dwi eisiau gwneud mwy. Okay? Gweld os allwch chi jyst ffeindio'r canol na, y canol cri llonydd. Sydd yn helpu chi i gadw i fynd. Just cwpl eto, ydych chi'n gwneud yn rili, rili da. Wel, mae'n eir yna'n, dwi'n methu gweld chi, ond dwi'n siŵr eich bod chi. Okay, ar yr anadlu mewn nesaf, rhaid ych chi sy'n gwneud yr un fersiwn o fi, dwi eisiau chi hongian i lawr dros y coesau, traed yn paralel, gafael yn y naill benelu. A gan Eirin, be allu di wneud ydy defnyddio y gadar i neu forward bend, so cerdded y coesau nôl, fel bod chi'n dod i hanner downward facing dog, y cefn yn hir, na ni yn edrych i lawr at y llawr. Okay? So unrhyw un o'r ddau symudiad yna'n ffain, a gadael i'r corff setlo. So byddwch chi'n clywed o'n anadlu, dwi fymryn allan o wynt ar ôl wneud y symudiad yna, mae o'n eitha dynamic yn y corff. So jyst roed amser i bob dim ddod i lawr a setlo. Gadael chdi'n hongian, un anadl arall, please.
Okay, ac yna plygu'r pengliniau a cerdded yn ôl i fewn tuag at y gadar yn ar y deg bach, os ydych chi'n iwsio fo, os ydych chi wedi plygu dros y coesau, rolio'r cefn yn ôl i fyny i sefyll, a wedyn mi gewch chi ddod i ista yn ôl i lawr. Okay. A'r symudiad nesaf, da ni am mynd yn ôl tuag at twists. So, neu os allu di ddod â dy fodiau tuag at cefn y sgwyddau a'r bysedd tuag at y blaen. Gadael i'r sgwyddau fod yn feddwl. Wrth anadlu mewn, da ni am mynd i'r dde ac ar yr anadl allan i'r chwith. Anadlu mewn i'r dde, anadlu allan chwith. Dde, chwith. Dde, chwith. Dde, chwith. Eto, cymwch chi'n slo ar y dechrau os ydych chi wedi gwneud hyn o blaen. Cymwch eich amser i ddod i fewn i'r rhythm sydd yn siwtio chi. A sicrhau bod y symudiad ydych chi'n gwneud yn y corff yn aros yn ddi boen trwy gydol yr amser. Okay? Y peth pwysig ydy cael y llif a'r cyswllt rhwng yr anadl a beth sy'n digwydd yn y corff. Trio cadw'r sgwyddan relaxed, cadw'r gwddw ar pen, yn enwedig eich ceg, y palet top yn eich ceg. Triwch ymlacio hwnnw wrth i chi symud. Just cwpl eto. A dod yn ôl i'r canol, dal y breichiau lle maen nhw, anadlu mewn. Codi fyny trwy'r pelvic floor os yn bosib, dal yr anadl os ydych chi'n fodlon. Ac yna rhyddhau bob dim, a just roi dy dwylo i lawr ar y coesau. Gadael i'r llyged gau neu'r golwg feddalu. A teimlwch beth sy'n digwydd i mewn yn y corff rŵan. Pen da ni'n symud y cefn fel hyn, dwi wedi glywed o'n cael ei ddisgrifio fel bod ni'n agor y drws i fferyllfa fewnol yn y corff. Okay. So, mae'r system sydd yn rhedeg o gwmpas ac i fyny yr asgwrn cefn yn rhyddhau lot o endorphins, ac yn helpu ni i deimlo yn dda. So, os ydych chi yn teimlo chydig bach o hau naturiol yn fan hyn ar hyn o bryd, mae hynna yn beth neis i'w deimlo, just gadwch i chi'n ymlacio ac mwynhau yr anadl. Okay. Ac agor y llyged. Da ni'n mynd i wneud myfyrdod efo'n gilydd, myfyrdod sydd ychydig bach yn actif. A dwi eisiau chi wneud yn siŵr ar gyfer hwn bod chi mewn safle ista sydd yn gwbl gyffyrddus, lle mae'r cefn yn gallu bod yn weddol hir. So mae'n eirin yn hapus yn ista efo'r coesau wedi croesi, ond mi fedrwch chi wneud hwn ar gadar dim problem. Neu gyd i stretchio dy goesau. Ac mae un fraich mynd i ddod ar ben y llall, cael lefel y sgwyddau, so mae ychydig bach fel rhyw ddawns rwsiaidd yn fan hyn. Okay, dwylo, mae'r llaw dde ar ben top y benelin chwith, a'r llaw chwith o dan y benelin dde. Rwy'n wrth i chi wneud hyn, triwch beidio codi'r sgwyddau fyny at eich clustiau, ymlaciwch nhw i lawr. A dwi eisiau chi edrych tuag at y breichiau, so cadwch eich llyged ar agor. Ac yna dilyn yr anadl i mewn ag allan. A gadwch chi'r anadl fod yn un eitha luxurious. Okay? Yn eitha tofn, yn eitha mawr. Da ni wedi creu digon o le yn y corff i'r anadl fod ychydig bach yn fwy erbyn rŵan. A da ni'n mynd i ddal y breichiau yn y safle yma am ychydig funudau. Yeah. So unwaith eto mae hyn yn mynd i alw arna ni i ffeindio rhywbeth tu fewn sydd yn mynd i siarad dros yr meddwl a temtasiwn y meddwl jyst i gymryd drosodd. Okay? Fydd y meddwl yn mynd, o, mae sgwydda mae eisiau dod i lawr rwan, dwi'n bod, dwi eisiau swper, dwi eisiau gwatsio teli. Be bynnag sy'n mynd ymlaen yn y meddwl, dwi eisiau chi droi at eich anadl a cadwch golwg, cadw'r llyged ar y breichiau. So, bydda i'n cadw llyged ar yr amser, does dim angen i chi boeni am hynny o gwbl. Cadw'r ffocws. A pan mae pethau'n mynd yn tough,
yn hytrach na tynhau, be dwi eisiau chi wneud ydy ymlacio mwy. Okay, so sgwydda'n antoddi lawr, da iawn. Ac eto, meddwl am eich ceg, meddwl am y palet top tu fewn i'r geg. A mae'r palet top, os ydych chi'n meddwl amdano fo fel ceg i ogof, okay, mae'n ogof fawr, mae'r geg yn cychwyn yn fach, ond wedyn, wrth i ni fynd yn ôl yn bellach i fewn i'r geg ac i mewn i'r benglog, mae y gyd yn agor i fyny fel rhyw balas o ogof tu fewn i'ch penglog. Gweld os allwch chi deimlo hynna'n digwydd. Gadael i'r cyhyrau yma rownd eich talcen, rownd top y pen i ymlacio. Ail feddalu, so bob tro ymrwymo i ymlacio, i ildio i mewn i'r profiad, i mewn i'r presennol, i be bynnag sy'n digwydd rŵan. Defnyddiwch yr anadl fel adnodd i'ch cadw chi'n stedi trwy gydol yr ymarfer. Ac ella fyddwch chi'n ffeindio ar ryw bwynt bod y breichiau'n dechrau crynu, okay, bod y sgwydda'n dechrau crynu, mae hynna'n naturiol. Rwy'n ta chi sydd, chi sy'n charge, chi di bos eich corff eich hun, os ydych chi'n gwybod bod gennych chi broblemau ysgwydd neu bod y cefn yn cwyno yna, chi sy'n gwybod. Okay? Ond os ydych chi'n meddwl, na jyst y meddwl sydd yn deud wrthych chi, o, dwi eisiau stopio rwan, yna gweld os allwch chi ffeindio eto y rhyddyn na tu mewn, sy'n mynd i gadw chi fynd, trwy gyfnod be bynnag sy'n digwydd ar y tu allan, mae gennych chi'r adnodd ma tu mewn. Okay, a mae'r anadl yn mynd â ni yna. Ymlacio, so ymrwymo i ymlacio, ffeindio'r anadl. Un munud arall. Okay. Un munud arall, os da chi angen ysgwyd y breichu allan, gnewch. Nôl at yr anadl. Ac da ni'n gosod yn golwg ar y breichiau fel hyn. Mae yna derm am hyn yn yoga, yr term ydy drishti. Mae lle da ni'n syllu yn newid y ffordd da ni'n meddwl. Okay? So, os da ni'n canolbwyntio'r llygaid na ar un pwynt, a ddim yn gadael iddyn nhw grwydro o gwmpas, achos pan mae'r llygaid yn dechrau crwydro, mae'r meddwl yn dechrau crwydro. Da iawn, jyst ychydig eiliadau ar ôl. Dwi wedi mwydro trwy ddefo fel distraction bach i chi. Ddwy anadl arall, da iawn. Un anadl. Ac yna, fydd o'n teimlo'n ofnadwy o braf i ryddhau y dwylo a'r breichiau i lawr. Os da chi'n teimlo fel wiglo gwmpas, fel mae Neirin yn neud, please gnewch. Good, teimlo'n iawn? Okay. Rolio'r sgwydden yn ôl. Ac i lawr y cefn. Ac eto. I lawr y cefn. Okay, ddau symudiad ola cyn i ni ymlacio. Ar yr anadl i mewn, mae'r sgwydden godi fyny at y clustiau, ac ar yr anadl allan, y sgwydden dod i lawr. Anadl i mewn, ac allan. Mewn, ac allan. Eto, ar eich pace eich hun, so mae Neirin yn neud yr rŵtin yma'n ddyddiol. Iawn. So, os di ddim yn teimlo cweit mor braf yn eich corff chi, a mae ei weld yn teimlo'n corff a Neirin, slofwch o'i lawr, gnewch y symudiad yn llai. Ac mae pawb yn wahanol, ond os na ddim un symudiad yn mynd i edrych na teimlo yr un peth i neb. Good, pump arall. Ac ar yr ola, dal yr anadl i mewn wrth i'r sgwydda gyrraedd y clustiau, so dal yr anadl i mewn rwan. Os di o'n addas i chi, okay, ddim os nag ydi o. Dal, dal, dal. Ac yna, pen dych chi'n barod, rhyddhau ysgwyddau, rhyddhau yr anadl ac ista mewn llonyddwch, mewn tawelwch. Ac ar y pwynt yma yn y practis, os di'r llygaid ar gau, gweld os allwch chi rwlio nhw i fyny ychydig bach, fel bod chi'n trio canolbwyntio nhw ar yr man rhwng yr eiliau, yn ganol eich talcen, y trydydd llygad yn herma iogic. So trio sbio ar y pwynt yna o'r tu mewn. Dal i ymlacio. Yn enwedig y llefydd, dych chi'n gwybod, dych chi'n dieddol o ddal tensiwn.
A gynadwch eich gen i lawr tuag at eich brest. A dechreuwch rowlio y pen a'r gwddw. So rowlio'r glist dde tuag at yr ysgwydd dde. A gyna rowlio'r gen yn ôl i'r canol, eich gen yn ôl i'r canol, a gyna drosodd i'r chwith, y glist chwith at yr ysgwydd chwith. So hanner cylch da ni'n neud ar hyn o bryd, beth bynnag. Rownd i'r dde, nôl i'r canol, rownd i'r chwith. Os da chi yn eitha cyfarwydd efo wneud y symudiad yma, neu jyst yn gwybod bod y gwddw yn teimlo'n ddigon cyffyrddus i fynd mewn un cylch mawr rownd, dwi'n meddwl bod Aneirin yn dangos hynna rwan, yna gadwch chi ddefo ddigwydd. Ond wrth wneud cylch rownd, da ni ddim yn fflingio'r pen yn ôl. Iawn? Mae o jyst yn fater o agor i fyny trwy ffrynt y gwddw, a gyna dod ar pen yn ôl i lawr. A gyna newid cyfeiriad, os da chi'n gwneud cylch mawr, newid cyfeiriad a mynd i'r ochr arall. Un cylch arall. Da gyna dod ar pen yn ôl i'r canol. Ac o ran ymlacio rwan, mae yna gwpl o ddewisiadau gwahanol. Mi allwch chi eistedd fan hyn myfyrio, os nad yna ydych chi'n teimlo fel wneud, os ydych chi'n teimlo'n gyffyrddus yn eich safle aroswch, byddwch yn llonydd, gwatsiad yr anadl myfyrio. Os ydych chi eisiau gorwedd i lawr ar y llawr yn safle Shavasana, mae croeso i chi wneud, neu mae gennym ni dal gader yn y stafell fan hyn, mae'n opsiwn os ti eisiau neu i roi y coesau fyny ar gader, ond dwi'n meddwl bod chdi'n hapus lle wyt ti wedi cael digon. Felly, os oes yna beth unrhyw binsio, teimlad o binsio yng ngwylod y cefn, yna mae'n syniad plygu y pengliniau fyny fel bod y cefn ychydig bach yn fwy fflat ar y llawr, ac dwi'n cael yn hemtio i roi clustog bach o dan pen a neirin yn fan hyn, achos bod i en o'n pwyntio i fyny at y to. Good. So, ffeindiwch safle sydd yn gweithio i chi. Ac cymrwch eiliadau da, okay, hanner munud i funud, i wneud yn siŵr bod chi'n gwbl gyffyrddus. Setlo mewn safle sydd yn mynd i ganiatau i chi ildio pwysau'r corff i'r llawr. A dyna ddim yn beth hawdd i wneud. Mae o'n swnio'n hawdd, okay, achos mae'r syniad mae o'n wneud dim byd yn swnio mor hawdd. Ac eto, pen da ni'n dod i lawr i'r llawr ac yn rhoi gwahoddiad i'n hunan i adael fynd, da ni'n ffeindio'r manna rhyfedda lle da ni'n dal i ddal ymlaen. So, tra dych chi'n gorwedd yma nyn, dwi'n gwahodd chi sganio'r corff yn cychwyn ar gorin eich pen. A mae fel bod chi'n mynd trwy beiriant, okay, sganio neu x-ray, bod yr sgan yn dod i lawr yn ara deg bach dros y corff. Ac wrth gwrs, y sgan ydy'ch ymwybyddiaeth chi. Okay? Da ni'n shiftio'r ymwybyddiaeth o'r pen i lawr trwy'r gwyneb, dros cefn y pen, at y gwddw, ac yna yn eich amser eich hun, gweithio trwy wahanol rannau o'r corff. Nes yn y pen draw, y byddwch chi yn cyrraedd eich traed, ond dwi eisiau chi gymryd eich amser i gyrraedd yna. Ac mae'n gwbl naturiol i'r meddwl grwydro. Myth llwyr ydy'r syniad mawr meddwl yn gwagio neu'n stopio. Mae o wastad yn mynd i redeg yn y cefndir, beth bynnag, a beth da ni'n trio wneud trwy fyfyrio, trwy ymlacio fel hyn, ydy datblygu'n sgil ni i beidio cael yn tynnu gan lif y meddwl. Ac eto i ddod at yn rhyddin, at y canol llonydd na, yr un sydd ddim yn newid, dim ots beth sy'n mynd ymlaen yn y byd tu allan. Troi at hwnna trwy'r anadl. A'r mwyaf da ni'n neud hynna, yr mwyaf mae'r meddwl wedyn yn cael ei ddylanwadu. Mae fel arwain trwy esiampl ychydig bach. Rhai o'na chi sy'n rieni, efallai bod chi yn trio arwain trwy esiampl weithiau yn hytrach na just roi drow. Mae'n syniad da, di o'n bob tro'n gweithio. Ond arwain trwy esiampl, so mae troi y meddwl at yr anadl.
Rhoed amser i'r corff setlo yn rhoi esiampl i'r meddwl o be i wneud. Os ydych chi wedi colli eich canolbwyntiad o ran y sgan o'r corff, yna dwch yn ôl i'r man dwytha oeddech chi arno fo. A gwneud yn siŵr bod chi'n cyrraedd yr holl ffordd i lawr at y traed. A wedyn, jyst gadael i'r corff fod, gadael i'r meddwl fod, gadael i'r anadl fod. A byddwch yma mewn llonyddwch, mewn tawelwch am ychydig funudau. Pan byddwch chi'n clywed yn llais i eto, mi wnaich arwain chi allan o'r ymlacio. Triwch gael rhyw synwyr rwan o pa ffroen sydd fwyaf effro. So
So wrth i chi anadlu i mewn ag allan trwy'r trwyn, os di hynny'n bosib i chi, mae yna wastad un ffroen sydd ychydig bach yn fwy actif na'r llall. So wrth i chi orwedd yn fan hyn neu ista os da chi'n myfyrio, jyst trio gweithio allan pa ffroen sydd fwyaf effro. Ffroen dde i Aneirin, felly pan dych chi'n barod, os dych chi'n gorfod ar y llawr, dych chi'n mynd i droi tuag at ochr y ffroen sydd fwyaf agored neu fwyaf effro. Okay, so yn eich amser eich hun, croeso chi ddechrau wiglo'r bysedd gyntaf, a wiglo'r traed ag ymestyn y coesau neu be bynnag sy'n teimlo'n braf yn y corff. Ac yna troi tuag at ochr y ffroen sydd fwyaf actif, fwyaf effro. Sorry, na i le. Ac os ydych chi'n iwsio'r fraich gwylod fel bach o glistog, gadael i honna ymestyn allan o dan eich pen. A ceiwch eich llyged os ydych chi'n hapus i wneud. Gadael i'r coesau rowlio i fyny ychydig bach fwy tuag at yr bol fel bod y cefn yn mynd ychydig bach yn fwy crwn. A da ni'n mynd i aros y mama am ryw funud bach neu tua 10 anadl, so does na ddim bris o gwbl i ddod i fyny. Tra dych chi yma, jyst ail ymrwymo i'r syniad o ymlacio yn y sgwyddau, trwy'r cefn, trwy'r pelfus, y coesau a'r traed. Ac yna, pan dych chi'n synhwyro bod y shift yn digwydd yn y trwyn, hynny yw bod y ffroen arall yn mynd ychydig bach yn fwy actif, achos dyna sy'n digwydd y bob tua munud a hanner, ish. Yeah. Yna, dych chi'n mynd i ddefnyddio eich breichiau neu'r llaw top o leia i'ch helpu chi i ddod i fyny i safle ista. Mae hyn wrth gwrs os dych chi'n gorwedd ar y llawr ar hyn o bryd. So, cymwch eich amser i ddod i ista. Ac ail sefydlu safle ista cyffyrddus. Cadw'r llygad ar gau os dych chi'n hapus fel yna. Ac yr symudiad ola, fel symudiad cyntaf y practis, ydy i ymlacio, i ollwng i lawr. Felly dwi eisiau chi deimlo esgyrn y penôl neu'r sitting bones fel dwy gareg drom, jyst yn gollwng i lawr i mewn i'r ddaear. Ac yna'n dilyn, mae asgwrn y coccyx, gwaelod y cefn, a hefyd yr asgwrn pubic yn gollwng i lawr i'r llawr. So, teimlwch hynna'n digwydd, ac ar yr un pryd, efallai byddwch chi hefyd yn synhwyro ardal y galon yn y corff, ac ardal yr arenau ar y cefn yn dechrau teimlo fel bod nhw'n arnofio. Dyn nhw'n gorfod gweithio cweit mor galed. A cymryd rhyw ddarlun bach, snapshot bach o sut ydych chi'n teimlo ar hyn o bryd. Gan gofio fydd y practis yma i chi i ddod yn ôl ati dro ar ôl tro, os ydych chi wedi mwynhau neu os ydych chi wedi ffeindio fo'n heriol, yna allwch chi ailadrodd tan ydych chi'n dod i arfer, os gennych chi unrhyw gwestiynau, wrth gwrs mae croeso i chi gysylltu. Ond i orffen y practis, dowch eich dwy law ynghyd canol eich brest, teimlo'r asgwrn cefn yn tyfu'n dal. Ac yna, jyst plygu'r pen i lawr tuag at y dwylo. Fel symbol o ddiolch i chi'ch hun am roi'r amser yma heddiw i wneud y practis. A dwi'n diolch i chi hefyd am ymuno efo ni. Dwi'n dymuno blwyddyn newydd dda i chi. Ac jyst y neges oedd gen i heno ydy bod yna rhywbeth tu fewn sydd ddim yn newid pen mae'r byd tu allan efallai yn teimlo fel bod o allan o reolaeth. Ac efallai bod o'n cymryd bach o amser, bach o ymdrech weithiau, ond mae o wastad yna. Ac dyna i fi ydy'r yoga. Ie, dyna pam dwi'n ymarfer ydy i ddod i'r lle yna dro ar ôl tro. Okay. Felly, nawn ni'ch gadael chi rwan i ymlacio am weddill y noson. Ac unrhyw gwestiynau,
Just cysylltwch. Oce. Okay. Nos da.